Assalamu alaikum. Ibrahima Sori Bah ka UDP Lafaa Forum. Ka moo bee kontoŋ ɲiŋ talaatoo somandaa la. Ka duwaa moo bee fo Alamaa Gambia. Miŋ na kuwo ye m bee sii ɲoo fee ɲiŋ forumoo kono, fo a si bo kuu kono a namanaŋ duŋ miŋ kono, biriŋ a ye a faŋo loŋ. Fo ka taa ko a ye a faŋo soto le. Komiŋ nte namanaŋ diyaamu Modou Sabally la kuwo la, kabiriŋ a be UDP wo fo saayiŋ a bota UDP, a taata NPP. Mamadou Sabally, tooɲaa, nte maŋ a miira ko a be bo la UDP le ka taa NPP wo to de. Bari, kabiriŋ Mamadou Sabally, hani biriŋ n maŋ a ke nuŋ campaign manager ti of UDP, ŋa ɲiŋ soboo soto baake a la kuwo to ko moo le mu, a competitive ta baake le. A maŋ lafi moo je la santo ate koolaa. Ŋa wo korosi baake a la kuwo to le. A keta moo le ti miŋ ye a loŋ a ka grievance soto moo la, miŋ a ye a je ko ɲiŋ a si karaŋ ka tambi nte la. A ka lafi le ka moolu jindi puru ate ye sele santo. UDP la ke parti ti miŋ ye a loŋ ko high level intellectuals ɲolu, wolu le be faariŋ jee, minnu ye a loŋ ko jamaa i be tenkundiŋ, i be i la haajoolu kunna, but yet i be UDP kono le. Because wolu daa maŋ tara ɲiŋ uncivilized kind of politics to. Mamadou Sabally la wo loŋo, ate fintita naŋ ka a faŋo yitandi moolu la ɲaama miŋ ye a loŋ, puru moolu si bula a nooma, i ye a recommend as ate le mu best. Bari a la wo yitandoo, 'cause UDP mu parti le ti miŋ ye a loŋ a diverse ta le. Niŋ moo wo moo i naata i ye i faŋo present ɲaamiŋ, niŋ a positive ta le to bankoo la development, i ka i la full support le dii la a kaŋ. I ka i la full support dii la so much that i ka tara blind riŋ, i ka tara finkiriŋ. Tubaaboolu ka a fo ɲaameŋ blind. I te maarii la kuwo to. Jamaa buka moo la diyaamoo ɲiŋ, i buka a koto kisi kisi baake. I ka tara believe riŋ la doroŋ. Bari tooɲaa, wo ka moo kendoo jamaa le soto. So, kafoo miŋ ye a loŋ ko a moo kendoo fanaŋ siyaata, i be ɲaamiŋ, niŋ moo naata i kaŋ, a ye a faŋo kalaŋ ko itolu be ɲaamiŋ, i fanaŋ ka ate muta wo le ɲaama, ko ɲiŋo kay, ɲiŋo te ɲiŋ ke la. Si Gambianolu are seriously betrayed. Niŋ n ko Gambianolu are seriously betrayed, I mean UDP. I ye a je, because moo wo moo ye UDP betray, i ye Gambia le betray. Muŋ ne ye a tinna n ko niŋ i ye UDP betray, i ye Gambia le betray, is because UDP is the symbol of Gambia's development. Puru ka Gambia bondi a be ŋataŋo miŋ kono, ka a samba. Dulaa to daamiŋ i ye a loŋ ko Gambia diŋo bee be i faŋo je la i la bankoo la kuwo to. Moo wo moo ye wolu la supporters betray, i alignta to a party miŋ ye a loŋ wolu le ye wo betrayal ɲiŋ head, itolu le ye a ɲaatonkayaa. You simply betrayed the Gambians. Anduŋ i te naa daŋ na only Gambianolu betray la, but the entire African continent la youthsolu ye wolu le betray. Because Momodou Sabally, you know, people are even going to an extent ka a put in the place of Ousmane Sonko. Because Ousmane Sonko, a ye support miŋ soto from the youths of Senegal. A ye a muta i fee le that I am going to die before you die. Because you want to die for me, ka a je ko, ali ye n defend le n na tooɲaa kaŋ. Senegaleelu loota a kooma, bari a fanaŋ loota i ɲaato le, ka a yitandi ali la ko ali pareeta feŋ wo feŋ na Senegal ye, n be ali lead la le puru ka Senegal put on the right path. But unfortunately, Mr. Sabally has failed to present himself in that position that the Gambian youths followed him on. Wo naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a disappointment ɲiŋ warata baake. Nte personally, I always question myself one question about Sabally when he goes to NPP. What is he going to tell the youths of Gambia? For them to come and support NPP after having already said everything that is true about the government in place. Moolu ye a approve, moolu ye a appreciate because their eyes are open to see it. They are seeing it by the day, by the week, by the month, by the year. Wolu la approval of all what he was saying, koolaa, Sabally turned on the other side, leaving the mouths of all the youths open. What is he going to tell them to close those mouths after him having done what he has done? Woto ŋa ɲiŋ ne soto bii somandaa puru ka a share niŋ n baadiŋolu. Gambiyanoo, i la kuwo maneeta baake. But ŋa ɲiŋ loŋ daa Sabally to le. Wo ŋa ɲiŋ sobi a to le, kaatu n maŋ Sabally loŋ personally, n niŋ a maŋ naŋ any close vicinity faŋo soto. Bari hadamadiŋo la body language, Ala ye n so wo la, niŋ ŋa a je, niŋ a diyaamuta, N ka a loŋ ne what is in him or what could be in him. So, ɲiŋ ne mu n na analysis of what I saw, or how I saw this Sabally, and it happened to be the truth. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ala baraka baake, ka duwaa moo bee bii talaatoo la koteke. Fo Ala si n na bankoo kanda, ka a bondi ŋataŋo kono, ŋataŋo miŋ ye a loŋ a nama naŋ duŋ a kono, biriŋ a ye a too loŋ. Ala baraka. So, ɲinnu, wo le ye a tinna, UDP nkoolu, ali ɲanta ke la korosirilaalu ti baake le. Ali ɲanta ke la moolu le ti fanaŋ minnu ye a loŋ, tooɲaa, moo kende jamaa be ali kono. Bari, ka tariyaa laa la moo la immediately because of a maarii la sentiments ɲolu aniŋ minnu ka naa ali kaŋ. Ali ye a muta, ali ye a sikandi sando. Hakilituu baa. Bari bii miŋ mu president ti, wo le ke UDP nkoolu la. Moolu naata bula a nooma minnu bota UDP kono, minnu ye a loŋ ko doolu kabiriŋ 1996, i be UDP kono le. UDP be struggle la. I be duŋ na, i be finti la. I koleyaa kuwo bee taki. I niŋ itolu, wolu doolu jamaa, i tarata semberiŋ dandaŋo la. Doolu, i tarata active riŋ nuŋ jee baake. Bari biriŋ i naata naa opportunity je, ko ntolu fanaŋ si feŋ soto noo le. I naata faliŋ, faliŋ ɲaa la miŋ ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa kijaboo faliŋolu le mu hadamadiŋo la karoo la, puru moo, a ye ke wo ɲaama. Miŋ ko a be bulariŋ feŋ ne nooma duŋ, a be bulariŋ a nooma principle le kaŋ. Wo ɲanta ke la hakilituu baa le ti UDP koolu i la karoo la. Bii, niŋ ŋa korosiroo ke, moo kendoolu jamaa ye broken heart soto. Tubaaboolu ka a fo miŋ ye broken heart. Muŋ ne mu, because duniyaa taata le saayiŋ, folomaŋo to moo ka ɲoŋ moo jamfaa miŋ ye a loŋ ko wo le ye a kanu. A ye kuu kendoo bee hame a ye ka bo wo koto. A buka ke a fee feŋ ti. A si bo a koto, a ye naa loo ka a ke a ye malubaliyaa baa ti, aniŋ ɲaawaloo a kaŋ. Puru hani a ye i la heartbreak ɲaa wo ɲaa, a si continue ka tilimbaliyaa kuwolu ke i la, i si a je a si i faa faŋ. Parce que kuu be kuu to niŋ a laata doolu kaŋ, a buka i tu. Bii n naata wo style of system o la jee Gambia kono. Moo, i si kuu kendoo ke moo ye, a ye i jamfaa, a la i jamfaariŋ koolaa, aniŋ jawolu si naa loo ka i ɲaawala a kaŋ. Sabally, thanks to social media today, where moo ye feŋ wo feŋ fo, a ka tara kipiriŋ moolu le bulu, both private and public. Silaŋ, ali Alkuraanoo miŋ Sabally ka a fo, a la quotationolu jamaa a ka i bondi wolu le kono, wo Alkuraanoo le kono. Anduŋ a ka minnu fo a la diyaamoolu kono, m maŋ falindiri jee to positivity towards Adama be bankoo mara kaŋ ɲaamiŋ. But yet, ate decide ta ka taa ka taa Adama kaŋ, ka moolu tu jee minnu ye a loŋ ko wolu ye jiki baa soto a ye, i lafita ka a sembentuyaa ɲaa wo ɲaa ɲaama a la wo tooɲaa kumoolu kaŋ, puru ka a je ko a suulata feŋ wo feŋ na, i ye a sotondi a la. Kabiriŋ i la kartewolu le to wo, niŋ a loota public office puru ka kartewolu ɲini i bulu, fo hani i la kodoolu, niŋ a bulata any kodi kuu problem kono personally, i be paree la le puru ko ka a je ko a ye bo wolu kono. Ɲiŋ kamma la doroŋ, a si continuer noo, a ye miŋ fo a daa to, puru i ye a je ko a ye a achieve i bee ye. Bari Momodou Sabally maŋ naa ke wo moo ti. Unfortunately, a maŋ naa taa dulaa to, fo a ka wo kumoolu bee fo mennu ma kunuŋ, a ye naa muru wolu kaŋ, a ko wolu ye ko atolu le taamundi, ŋa atolu le support. Wo le mu ɲiŋ ti doroŋ, i la enemy, you surrender to him. I ka a ye ko m bula i la prisonoo kono, miŋ diyaata i ye, i ye a ke n na. A ye a tara, i la commander yaa, i la surrogate ɲolu, i pareeta ka i defend at any cost from that enemy. Ite ye bo i la surrogate ɲolu koto, i ko i la enemies ɲolu ye ko ali m fele. Surrogate ɲolu bituŋ, wolu ye taa, i ye koo dii, i ko bituŋ n na commander silaŋo, wo ye n tu jee le. We have nowhere to go. But UDP has every time, everywhere to go. Yoo, wo le keta, especially fondinkee jamaa la karoo la, Momodou Sabally la kuwo to i kaŋ. Ɲiŋ ne mu kuu foloo ti nte ŋa miŋ observe Momodou Sabally la kuwo to. N nana ka a fo privately niŋ moo doo, wo fanaŋ a ye n ɲininkaa a la le. N be siiriŋ a naata a siita m bala. Bari tooɲaa tooɲaa, nte fanaŋ ŋa some degree of psychological disturbance soto le Gambia la kuwo to. Muŋ ne ye a tinna, n niŋ moo buka kacaa noo feŋ wo feŋ na, niŋ a maŋ ke Gambia la bii political situation o ti. Kacaa wo kacaa maŋ direct wo le la, m buka much interest soto wo kacaalu la. Niŋ kendiŋo ɲiŋ be kacaa kaŋ, a naata a sembeta m bala siiraŋo to. A ko n ɲe ko, bari ite Momodou Sabally, i ye a la kuwo je ɲaadii? N ko a ye ko Momodou Sabally, moo le mu, a arrogant ta le nte fee. I ye a loŋ niŋ i ko moo arrogant, moolu ka a miira ko komi moo le miŋ ye a loŋ ko a ka taa le a be moolu cupa la muroo la, a be diyaamu la moolu kaŋ ɲaa ɲaama miŋ ye a loŋ a maŋ any respect dii la. Wo dammaa maŋ ke arrogance ti. Arrogance, mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ moo feŋ wo feŋ komi ate ka a faŋ je a kono le ka a fo komiŋ, nte le mu the best out of all. Ŋa wo yitandi kendiŋo ɲiŋ na, n ka a je ko Momodou Sabally is that type of person. A maŋ ke fammajii moo ti. I ye a je diinoo, especially Alkuraanoo, a be faariŋ miŋ sondomoo kono, wo maaɲaa faŋo buka siyaa noo. Muŋ ne mu, because Alkuraanoo mu londi le ti, londoo miŋ ye a loŋ ko a kuliyaa baata le. Niŋ a be moo kono, wo moo a be kuu wo kuu to, a believe-ta a la. Hani a la diyaamu ɲaato, i ka a loŋ ne ko ɲiŋ, feŋ ne be a bulu miŋ ye a loŋ a be bambandiŋ a bulu, bari a buka a fintindi a la diyaamoo to ko a be a sondomoo faŋo kono ɲaamiŋ. Because a kuliyaata le. Niŋ i ye a je Lawyer Darboe, a la diyaamoo to, moolu buka a loŋ that a principle-ta le. Because feŋ ne be a kono miŋ ye a loŋ ko a kuliyaata baake le. A buka findiŋ a la diyaamoo to noo. Anduŋ niŋ i naata a je Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, i ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ a ka malu ko sunkutoo miŋ ye a loŋ ko i maŋ a dundi kewo kaŋ. Ali ye ali hakoo tu n ye foloo wo la. Bari niŋ tooɲaa naata i teema, i ka a je le ko tiloo. Wolu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i be believe-riŋ meŋ na, a be sondomoo kono le. Bari niŋ i lafita a test la ka a fo ko i be wo to jiijandi la, i ka i je le ko tiloo.